Agini kwcham Agartala Khoyerpuro belai khatung khaja tai hohom dodomni bisingtwi chibrwi mwtai tai kharchi ter tinini simi chengjak kha. Tini sal kaham sal, watwi kwrwi, pantwi kwrwi, lukurok khatung khajawi phaimani mangpli kasai phaikha chini tinini Kok Tripurani mangpli o. Swkangni bisirokni haino bisi brum brumno phailaimani hai lukurok tinibo nukjakha, borok kwbangma, abo bai baksano manwi khwnwi phalnairok tai mwthwngnai, chap, thai, buphang, abo hai kwbangma naithok nukthok tai bebak nangmani manthogwi oro tero nukjakha. Chini Tiprasani mangpilirokni kokno sana thangkhe phalnok rogo belai keseng hwnwi hwnphano mailuma pera nok tai chini Tiprasa kaisa kainwini phalnogo Molin Debbarma songni bo haino phalnok juda khe nukjakha. Tiprasa pera phalnok hwnwi bumung rwui joto lukurokno phaidi phaidi hwnwi ringwi tongmani bo mangpili kasai phaikha chini kokthumo, tai o pera belai kheno kaham jat hwnwi borok awai tongmani mangpili chini Kok Tripurani camera o kasai phaikha. Yang tei babaisa phaising mwtai khulumnani bagwi line bachalaijak, borok bo jotono dati dati mwtai khulumwi thangnani, tai yang mwtai rwnai chontaini simi chengwi joto galim tai mwtaini samungo thepajak borok rok bo haino yak thakya khaino borok rokno janja bus yapharwi tongmani nukjakha. Aroni bisingo kham bai tammani bai kaisa mela hai khe ba terni tongthok mel kahamno nukjakha. Mwtaino kha puito chanairok mwtai khulumlaiwi jotono janja manos khaimani pun wngya khe ba tok tubuwi oro phaimani mangpili kasai phaikha. A bai baksano sadhu sonnasirok bo haino hachal hachalni borok phaiwi o chibrwi mwtaio bisi brumni hai mwchang rwkha. Tai naithok nukthok horni bagwi bo haino lighting rokni thiti khlaijak hwnwi koktwma. Tabuk chibrwi mwtaio kaham kwrwng khe lainani bagwi joto DMM baksano hayung ha kotorni tong kwchang sanlaiwi baksa ba chibrwi mwtaino khulumwi laio. Aroni bisingo Tripur Khotriyo Somaj, Subrai Sualwng Motha, abo hai kwbangma dal bidal mothani bwkhaktwibo tini khulum lai phaimani, mwsa lai phaimani mangpilirok kasai phaikha. Abono karibo haino baksa pun tubuwi mwtai khulumna phainairok bo haino khwnani bai chini kok. Yang TTAADC ni chairman Jagadish Debbarma bo haino baithangni nukhungni borok bai thangwi nukhung hamari sanma bai baksano TTAADC o je barja twi tongmani rwgwi amchaini hamkrai sani bo haino tini mwtaio thangmani nukjakha chini Kok Tripurani camera o. Phaidi tamo saka khwnani bai chini tinini mangpili o. Yang abo hai kheno sijak nukjak rokni bisingo jotono mwtaino khulumwi siri siti laibuma gwnang hwnwi khulum lai phaimani bo nukha, tamni hinba o chibrwi mwtai tabukni ya, obo kusung kusung bisi barani slaibo kwbang umorni o mwtaino twilaiwi bubagra nukhungni mwtai hwnwi tabukbo puito twilaiwi pal pal naithok nukthok bwsa bwtwi bura chuchu bebak phailaiwi khatungmani bisingtwi manjakmani mangpili kasai phaikha chini kokthumo. Rahul Debbarmani kokthum, Kok Tripura. Hao, lamsogo Kok Tripurani mangpili o ang hani hai nong logi tongo Rahul Debbarma. Ki taklai bisi dui, hao, 2025 ni taklai bisi ni chibrwi mwtai chengrwjakha tini ni sal, puila ni sal. Tini no puila ni salo belai kento watwi rok kwrwi, tini ni tungmari kisa motamuti tongo, 30 ni above tongo. Haiphano bisi tungya, lukurokni thanai bisirok bai taklai bisirokni sai lukurokni motamuti yang nar bai yang nar taksi jorti lama borok twrwk twrwk tabuk tamwi tongo. 10:30 hai khe ba 10:30 tam mari nugo. Kintu lukurok mwtai rinani kwbangma jora romwi gonta gonta bachaui no tongo line no. Lama yang naro bo jaga chakliya, yang naro bo jaga chakliya, kintu police proshasonni bwkhaktwi belai kheno kaham khe naikoljak tongo hinwi bo chwng khna paikha tei naikoljagwi tongo hinwi bo nugo. Main road ni simi lama bondo khe rijak khe yang no gari hap manglak, yang no tei gari park khai manglak, kunu malkhung yang no parking khai manglak, sudu himwi thana rwngni bagwi simi lama wngjaknai hinwi. Age hingkha khe chwng nukha yango lukurok belai kheno kwbangma khatungjak, tini ni tungmari bo belai no, arpore agi siri sitini simi laibuma bai kwrwngjak, laibuma Raj amolni simi no, Sri Rajendra tongphuru ni simi no chini o chibrwi mwtai no chwng palaijak phaio ba palai tongmani o mwtai o belai kheno khatungjak, kintu salbrum no choli tongo oro mwtai, salbrum choli tongo oro bus, salbrum choli tongo oro boli. Kintu tini ni hai bisi o waisa obo hai khe mwtai no nokhla kariwi mwtai rijago ba chibrwi mwtai no chwng nainani sep mano. O mwtai hingkhe tini bairo kari, tini simi bairo kari borok salchiba. Salchiba phataro toninai, salchiba joratwi je mwtai rinai Tripura hasteni joto lukurok haiwi oro buj nai mano, tei bini haio dei mano, nok nukhungni bagwi, nokhung hamkraini bagwi, bwsa bwtwi porinani bagwi, tei bwsa bwtwi rok jurisi lekha pora ba chakri pakri khainani bagwi, maikhul khainani bagwi, jotono tinini salo oro odek diyai thango, bwskang bisio judisi successful wngkha, bwskang bisio phaiwi o diyai mani mani se tangkhraio. Ajekhe chwng lukurok bai twrwk twrwk swngwi nainai, lukurok bo bahai khatungjak, lukurok taklai bisio bo bahai ma tong, lukurokni naimung tamo, lukurokni sanmung tamo, kintu kwbangma lukurok aste aste laibuma bai kwrwngjak, chini history bo tongo, chini rajmala bo tongo, o Chibrwi mwtaini mung, tei o Chibrwi mwtai palaijak tongmani, o Chibrwi mwtai wngkha chini agini simi bongso boli mungkujak tongmani hinwi. Ari mankha khe chwng lukurokni thani kisa swk swngwi nainai lukurokni khatungjakni kok. Chwaibo naitongdi Kok Tripura. Kharchi baniya ba kharchi baniya ter mungkujakmani. Nongni dogano tam tamo manthok? Chini dogano manthogo pera, sindur, dupkathi, mombati, je mwtaini je nangmani joto chini dogano manthogo, khumrogo manthogo. Nong phalmani mung tamo? Tiprasa pera phalnok. Taklai bisi bai bisi bwswk? Chwng taklai bai 3 bosor dukandari khai tongo o jaga o. Bobo hai rok phalmari? Kaham no cholio. Taklai de tini puila ba bobo hai rok tini ni khe bobo hai borok rok? Tini ni khe to asa saimanya kho, tobo motamuti choli tongo. Nongni dukan hapnani biyang side o ba dukanni number rok? Chini lamani left side o kwlaio, main gate thangmani tinta ni pore chini dukan. Aboni hamna nagi tinta ni pore o ta. Nong dukanni mung Pera Phalnok. Tiprasa Pera Phalnok. Taklai thanai rokni sai, taklai rogo phal tani rogo ba chini borok rok painai rok bini bini rok tongkha, bo bahai kwchangma muchung? Ang chini borok no kwchangna muchungo je chwng bai chwng no business no ma khailai lai sinai, abo to tai sai lab kwrwi. Norok bo nugwi tongmanya joto lukurok, mane chini borok ni oro no paina nango ta chwng bo. Ang dukano bo koinai naio je chini dukano phaidi, Tiprasa Tiprasa no bebsa khlai na ahai ta. Bo khe ba pera paiye ba nini dukano jekunu pai kwlangkhe juta ba je juta rok kwlang mano, kwlang mano. Rok kwlang thani rok kunu jaga rok khe rang nango. Nong rok khe haino kwlang mano. Na, na, kunu rang rok nangya chwng, haino narogo phiruna. Je painai rok no bahai kheno. Iya, bahai kheno. Thanai rokni bai taklai rokni pera phaltani rogo kunu dam mari kwbang tei kisa borok bahai rok ba. Tei kisa rate bari kha, karon joto jinis no protek bosor bari tongma, tei kisa rate bisi ma bari rwo ta. Norok le, norok sawi phai, okay. Chwng phaila chwng Udaipur ni naharo, Matabari ni. Hambai. O puila prothom galem rok giasi bumung chao, giasi bumung chana tani khai ubas abo jolpan khlaio. Hingkai aboni tani khai jari puja. Oko tini to tombar khlai bisibar na. Hingkai mongmani khe jari puja khaio. Budbar ni khai, budbar sari khai mwtai tikhlai, tini khai kharchi puja mela songjago. Tini twma wansa, twma Tiprasa, jotono o mwtaino mansu khai nokhor baio. Paisang aswk kok tei tamo tongsa. Agini simi no chwrai simi khlai phaimani mwtai rok phuru bubagra kosom mwtai mwtai ma rok nwng bo mwtai khlai khoroksa mwtai ma rok chwrai tini ni mwtai nwng bo bubagra ni mwtai. Abo tabuk raja ni mungwi se pun tam le abo sara bosor no raja ni mungwi ta. Bo raja ni mungwi tang. Tabuk tongnai Kordon mungwi. Aboni je raja. Kordon tongnai. Bini mungwi ta. Agi khe buphang mungwi. Agi khe Kirit Bikram ni mungwi. Tabuk khai Pradyut Kishore Manikya ni mungwi. Nwng to bisi kok mor mora kha. Agini kharchi bai tabukni kharchi bo kunu mungsa bo parthokyo juda no tongno. Abo kunu ya. Nwngno. Agini tani ta. Sorkarni bwkhaktwi bomo hairok chubachu ma? Ha? Sorkarni bwkhaktwi bomo hairok chubachu ma norok galem tonthai rok? Abo sorkarni twi khe je oro galem rok ba sorkar bo bwswk no tong. Oro je galem rok je gaula pun tamani aboni rang rok baglai ya ta tei tamo sorkar bo tamo no tong kha khum ya. Sorkar bo tamo i chum chanani aswk tei tamo. Masti bata rok, jekani kok bata rok manya ba bahai. Riya ko, riya ko. ADC government bwkhaktwi galem tonthai rok no talo bata rok, pathor rok khai bata rok no samani borok bo mankha. Riya, riya. Abo huda kok. Ang phano maya kota. Maya ADC riya na lai hinta buko, mudu khobor khe. Borok le sai tongo, kwbangma thairogo program rok khe tabuk, je Chaudhary, Chontai, joto kamini je Ruaja, omo hai khe no ri tongo hinwi samani. Abo bo neta. Dosa na sao, norok ADC rang tei siamano dia baji ta sari oro hinwi hojaka. Tabo ta kutuk pai borok. Non kiri tolong besa diba. Tam kok sanai sorkar no tei bubagra tei lukurok no. Abo bubagra tam kok sanai. Tam kwchar tong se bai bo bui bui tam kha pai kha tei aswk kok tei tong. Abo. Khulumkha norokno, tai obo nologi taklai, bisi kwtal je chini Chibrima je mela, Kharchi mela je punathi rokno borokno bo ani kha kaham yapharo. Ani dogani mung wngkha Mailuma Pera Phalnok, ani mung wngkha Sojol Debbarma. Ang orono first sanani thangkha hwnkhe chini borok wngwi dogan rwnai angno, Mailuma Pera Phalnok wngwi. O dogan no tini onek kichu gothona wngkha, obo tang sana thangya. Oboni bisingo ang norokni chini media ni thani bo onek koimung ni bisingo tabuk chini logi mankha chini tei kisa Tiprasa Pera Phalnok, tabuk chini borok phalnai kwnwi tongo dogan. Soi soi chini borok je dogan je khai tongnai. Bai chwng to pera naharo Udaipur ni no. Udaipur ni je chwng to kunu pera bo sram no ringya. Chwng aro ni direct naharo. Hwnwi taklai bo chwng nahaka, chwng taklai bo chini mela phaikhe ba chwng dogan rwba chini borok no chwng asaino chwng dogan bo bebsa khaio. Chwng bo taklai rwjukha dogan hwnkhe chini ani dogan to agini simi no Mailuma Pera Phalnok hwnwi ang phaijak. Mailuma je chini Mailuma, chini ama Mailuma ni bumungwi ang dogan narwkjak, chini je Chibrwi mwtai je tongmani bisingo kaisa mani bumung tei ang dogan khulukmani. Aphuru simi ang je o bumung naino dogan khulugwi tongo. Ang aboni pore tabuk ani gana o no tei kaisa chwng taklai gana gana kwlai laikha, Tiprasa Pera Phalnok hinwi tongo. Hwnkhe o thanai bisi rokni bai taklai bisi rogo bobo hai rok ba phaltani rok bobo hai rok man? Phaltani to chwng to phalmani to chwng chini borok no chini bisingo bisik pailaio phallaio omoni bisingo no chwng bisik. Hwnkhe bongni borok bo chwng bong borok no phalo, borok borok bo paio, karon chwng no khe tamo thokai baji kwrwi hinwi, borok baksa baksa paio, karon chwng mix khaya, dalogya omo hai rok hinwi paio baksa baksa. Pera dal bwswk tong nini dogano khai? Pera hwnkhe to anoro sudu Udaipur ni simi no chwng kunu local pera bolte ang 1 kg phano 3000 kwrwi. Omo hai ta. Hwnkhe Udaipur ni pera phano oro sara market o, tamoni sanai, Udaipur ni dui quality mal tongo. Abo chini takhuk bukhuk rok sai mani mai semya. Kaisa je chalani Udaipur, jeta normal je chalani, je chalani tongmani. Jeta je bongni kok bai hino jeta gorer pera, jeta Udaipur ni je bongni nokni je pure je pera, amo hai ni kaisa tongo. O kainwi no. Hwnkhe nini dogan ni store ni number rok to tong ba biyang side o thangmani mela ni? Ani dogan to je tabuk bypass je road ni je main gate je mwtai mabari je hamnani, oboni je o gana o khuna, point gana o no. Left side, right side? Tabuk phaiwi mabari phaiwi chini de yaksigra, Debra Jola ta left side. Hwnkhe jodi se nukhungni hoita hai khe bus nani pera painani odek borok khai, tamo hwnai bus ni manwi tubujakya ba nini oro pera pai talangnai ba bus ni manwi pai talangnai bo twk ba abo hai rok ma manthok tam tam manthok. Anoro jotono manthogo. Hai phano, bus ni manwi kok jokhon saka ba ang kaisa kok sana muchungo. Karon chini hoda o mwtaino chini mano je kunu deb bolte no chwng Bangla kok bai kaisa ang agi kaisa khanamani o kokno muitu tongo. Deb bolte no ma. Ma bolte ni chini je mwtaio chwng chini borok chini borok dopha mwtaino bus rwkha khe kisa mairum nango actually do. Chini norok saide man maya saimiya. Chini o jaga mabari o je onno buk rwma bo obo bo mairum bai no rwo. Chwng perani logi kisa mairum kisa rwna nango niyomo. Nini oro rohorjak obo hai rok. Omo hai rok. Tabuk jora sanai kwrwi. Hai phano ang kisa twi torjak tongo. Tabuk jora sanai kwrwi kho. Bala abo khai to tabuk bo nini oro joto dogan nugo nokni pera phalnok rogo nugo, langi. Ba ode khai takari, ode khai bati, obo rok khai bobo hai rok khai rilai tonglaijak. Omo to mwtai jar jar je tamchani sini je punati je phainai borok nokni hoite steel ni twi hayo suwi huwi kwthar khai twi hayo. Hwnkhe baksa ba hani twk bai talango. Baksa baksa iko packeting tongo. Ano packet rohordi dara hwnkhe chwng ri rohoro. Emo hai rok ta. Tini to puila sal ba bobo hai rok cholijak tei bobo hai borok rok lukurokno phaima rok nukjak tong nini nojoro? Tini kaham no, kaham no, chini borok bo kaham no phaikha, karon chini borok prai no first mela no phaio, tini kaham no phaikha, ar kaham no phalkha. Tamo koina muchung lukurokno? Lukurokno bwskango tai tongkho tai salchibani bising tini to puilani sal. Lukurokno tamo kwchana muchung nini pera phalnokno hoita nini kwchana muchung mani? Lukurokno obono kwchana muchungnai, phaidi norok, pera nangkha hwnkhe chini ani Mailua pera phalnogo Udaipurni pera kaham no mannai, kuno hamya chaya kwrwi norok phaidi phaiwi mwtaini bagwi busni bagwi norok pera nawi mannai. Nini he tamo rangmari, je phal tongmani bwswk rangmari khe phal tongkha? Rangmari bolte no omo chwng Udaipurni chwng tabuk jora tei 60 taka sok phal tongo. Je kaham. Hambai. Ei khulumkha, jotono khulumkha. Ang taklai bai 16 bisi, hai khai ba 16 year kakha. O Kharchi bwrwi mwtai o phaimani ang bisi burum burum no tini ni hai Shukla pokho ni Ostomi tithi o mang no ang phaio. Kun kun bosoro hwnkhe ang waitham rok phaijago. Manusi to kwrwi, ang oro phaikhe no chini chibrwi mwtai no bini yakung yaphango kwlai ang khulumo je ani nok nukhung no kaham kwrwng khe tonnani bagwi tai ha Tripura ni joto borok rok no kaham kwrwng khe tonnani bagwi ang chini chibrwi mwtai ni thani khulumwi hamari sano. O chibrwi mwtai ni kahini tamo? Chibrwi tangwi hwnjak. Chibrwi mwtai ni kahini rok to ang aswk khe sai maya, tobo je kisisa sai manmani ang sawano. O chibrwi mwtai abo Subrai Raja ni amal ni simi no palaijagwi phaimani. A jorao chwng saimani bising laibumano nugwi je Hiraboti, Hiraboti Maharani bo gatio thangphuru, tukuna thangphuru, kaisa wngkha no nugwi, mane, chwngkhe bo tabuk abo burasa mwtai hinta. Burasa mwtai rok bai riphrikjagwi, burasa mwtai ni wngkha no kaya no rup no wngkha misip. Misip themarang, misip pohor bai riphrikjagwi o chibrwi mwtai rok o misip bai khaijakna naiwi borok kharwi buphang saka se kaima tongwi laisi. Hingkhe a jorao no chini Maharani Hiraboti bo o chibrwi mwtai no nugwi, mane o misip kobor no bo bos khlaiwi romwi khawi tuwi o chibrwi mwtai no nogo mane mondir swnamwi riwi o misip kwthwng no o chibrwi mwtai ni yakung yaphango no boli rikha hwnwi sai mankha. Aphuru simi no chini o ha Tripura ni Maharaj bai swnamjak Trilochon song, Trilochon Maharaj song borok Subrai Raja Maharaj song bai palaijagwi chini Tiprasa bosongo chwng palailai phaikha. Chwng bono chini Tiprasa bosongni kul mwtai hinwi bo chwng sinio. O chini Tiprasa rok nok nukhungo je manilai phaimani o chibrwi mwtaio joto mwtaino tongo hinwi chwng sai mano. Thangnai bosor, taklai bisi rok bahai ma tong? Taklai bosoro belai no borok bangkha, semano omo hai puilani salo aswk borok bangthaya. Phiya ba taklai bosoro hwnkhe belai no chini Tiprasa rok borok bangkha. Thangnai bosor taklai. Hasteni lukurok tamo kwcharo nini? Hasteni lukurokno ang omono kwcharna muchungo. Chini siri sitini mwtai, chini kul debatano norok jotono phai khulumbai di, hamari sandi chini borok bosongni bagwi kusung kusung bisi romwi chini o ha Tripura o chwng borok bosong thangwi laibuma o swijaknani wngthung, ashirbad sanbai bai di hinwi ang jotono no kobokna muchungo. Abo simi ya chwng oyang bwskango nugo Subrai Bidya Mondir ni twiphang bai taklai borok 350 jona student no tubui phaiwi, tabuk chini Ishwar ni bumungwi, chini mwtai kotor ni bumungwi borok rwchap laiwi chini o mwtai kotor no suri laiwi khulum lai tongma bo nukjago. Hambai, jotono no. Puilano tinini mo mwtai kotor chibrwi mwtai. Mo salni ang nongni electronics media ni bisingtwi hasteni joto lukurokno kha kaham yapharo, tei jotono kaham kwrwng tongbaithung hwnwi. Mo Chibrwi mwtai belai khe kwcham, aswk kolok ang kono history saliya. Tabuk to mo Tripura hasteni, haste kotor Bharat borshoni joto jati dhormo, joto bongsoni borokno mo Chibrwi mwtai bosor brum brum, bisi brum brum Kharchi ter hinjago, oro phailaio. Mo kwbangma bisi romwi Tripura hasteo bubagrani jorao abo khaijakmani Mailima Khuloma oro kwbangma borok diyaio, bini nukhung, bini amchai, bini sak sakni joto hamrini bagwi oro phaiwi mani thani diyai oro mabo kha kuphur baino jani jani je borok rok diyaimani obo mano. Boni bagwi tabukbo bo mo Tripura hasteo ha kotor Bharoto joto lukurokni thani tabukbo bo khoroksa biswas khaijagwi tongkho mo Chibrwi mwtai ama kotor. Aboni bagwi ang belai belai khe hambai. Ang bo haino sak sak bisi brum brum phaiwi ang je sanmani ano ama yakongni kupulung khai tabuk phano ano niras khlaiya kho. Ang bo haino future o je kwthang tongsak ani ama ano je sanmani khe supulungwi tongthung hwnwi ang amani thani diyaina phai. Hambai. Nwng saka Kharchi ama hwnwi. Phiya ba Kharchi o tabuk joto je borok ma khlaimani hwnkhe chibrwi. Means o borok chibrwi borok mwtai, o chibrwi mwtai ni tabukno chibrwi mwtai hwnjago. Hwnkhe Kharchi tei chibrwi o kwnwi mung bai khe thumwi tongo Tiprasa dopha tei Tiprasa. Oro to chibrwi ni bumung, chibrwi ni bumung tongo, Mailoma hwnjago, Kholoma hwnjago, orono Ma Kali bo tongo, orono Ganga bo tongo, kwbangma bo to aswk chwng jora kaisa mukhusto khai tong phano, tabuk jotono aswk sai mansa liya. Hai phano obono mano hwnwi chwng aswk bosor romwi pali tonglai. Sir, laibuma rwkha khe omo bubagra tei Maharani khe abo jorani simi je omo bubagra ni mwtai. O bubagra ni mwtai bai Tabuk bo Tripura hasteo bubagrani mungwi mwtai ma khaio. Lokhi Narayan mondiro bubagrani mungwi ma khaio. Tini Kosba Kalibari o bubagrani mungwi ma khaio. Mo chibrwi mwtai. Aro tabuk Khoirpuro bo haino bubagrani mungwino ma khaio. Tabuk rajtontro kwrwi phano mo gonotontro o phano jokhon chini paithak raja Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur thwimani pore tabukni bubagrani bupha Late Trik Bikram Kishore Manikya nobo haino sorkarni onusthan bai, sorkarni program bai DM present tongwi, Chief Secretary present tongwi, police rok guard of honor rwui nokha saka naharwi silai kogwi rajano rajya abhishek khaio. That is, bono Maharaj ni ghoshona ma khaio. Thik todrup tabukni mo bubagra tongo bo chini Sri Sri His Highness Bubagra Maharaj Pradyot Kishore Bikram, tabuk je tongmani bobo Maharaj. He is recognized by state government. Raj Palace o DM, Chief Secretary, Guard of Honor khaiwi bono Maharaj ghoshona ma khlaio. Jodio tabuk our democracy, democratic country. However, still he is Maharaj. Chwng jokhon Bharat Sarkar bai chukti wngphuru, Bharat Sarkar pura ma sajak, bongni pura security, Raj poribar ni jotono security, there may not be Raj Shasan, there is democratic, hai phano bongni pura security, bongni heritage, tabuk bo Lokhi Narayan bari o oro rajani mungwi mwtai ma khaio, tabuk Rajbari bisingo ker mwtai ma khaio, o ker mwtai o kebo ma hapya, ebong ker pujani dino tabuk bo Tripura Sarkar tabuk holiday ghoshona ma khlaio. This is history, but some person, kisu kisu borok mo kubui real laibumano tabuk hunani nai tongo, abo manglak, never, abo kuno somoyo laibumano hui manglak. History repeat itself, abo chwng biswas khaio. That's okay. Na jora kaisa to chwng oroni abo to Chontai, Rajchontai. Rajchontai tamo ba? What is the meaning of Rajchontai? Rajani nominated, raja bai gosijak, borokni chontai. This is called Rajchontai. Tabuk chini oro Rajchontai para tongo. O Ramchandra Nagar bisi khopjak Rajchontai. Rajani amolono Rajchontai rokno nok songsar cholinani bagwi, mwtai pusinani bagwi bono kaisa honorarium rwjago. Jora kaisa state government bo oro honorarium rwjago. Tabuk state government no chwng saka borokno agi rwma hai kheno honorarium rwna wngthung. Haiphano chini bubagra ADC haphango chwng phaimani yagulo chwng aro chini executive committee rok decision nakha, oroni Rajchontai, oroni Naran, oroni wngkha Khar wngkha Dalem borokno kaisa honorarium rwjakna bagwi chwng decision najak. Chini kisa financial tabuk je jorao ADC tongo, jora obostao tongo bai chwng khaimaya, haiphano chwng uansugwi tongo, borokno chwng ADC ni theke phano honorarium rwjaknai. Abo bisi regular immediately no wngjaknai. Nadi, ADC election bai tabuk mwtai chibrwi abo kunu tamo hwnwi bono somporko kwrwi. But chini ADC, tabuk ADC ni boyos 41 years wngkha. Kintu abo bo uansukna dorkar. This is the first time ADC Executive Committee taking decision, giving something honorarium to the Rajchontai and Naran and Galem. Bo kom kok ya. Abo chwng immediately no effect khaina bagwi try khainai. এই চতুর্দশ দেবতার মাহাত্ম্য। এখানে দেখতে পাচ্ছেন আপনার লেখা আছে রাসমালা, রাসমালা যেটা উল্লেখিত আছে। যখন থেকে এই পূজা শুরু হয়েছিল, ত্রিপুরার মহারাজ ত্রিলোচন, উনি প্রথম রাসমালা অনুসারে এই পূজাটা শুরু করেন। এবং এই পূজা ত্রিলোচনের যুগ থেকে যদি আমরা হিসাব করি, তাহলে আজকে 5000 বছরের বেশি হয়। 5000 বছরের পূর্ব থেকে এই মন্দিরে যত দেবতাদের, মানে, পুরুষানুক্রমে আমাদের রাজারা, রাজেন্দ্র যুগে তারা রাষ্ট্রীয় মর্যাদায় এই পুজোটা দিয়ে আসছে এবং আজ অবধি সেটা চালু আছে। 1949 মার্জার ট্রিটির সময় মহারাজার সঙ্গে কাঞ্চনপ্রভা দেবীর সঙ্গে government of India যখন চুক্তি হয়, সেই চুক্তিতে উল্লিখিত ছিল তখন 24টা মন্দির রাজার দ্বারা, মানে, পূজিত হইতো তখন সারা রাজ্যে। এই 24টা মন্দির তখন ভারত সরকার হাতে সমর্পণ করা হয় এবং তখন কথা ছিল রাজন্য যুগের যে পদ্ধতি, যে প্রথা মেনে পুজোগুলো হতো, সেইভাবেই করতে হবে। সেই দায়িত্ব government of India নিয়েছিল এবং পুরো পূর্ণাঙ্গ রাজ্য হওয়ার পরে রাজ্য সরকার উপর এই দায়িত্ব। এবং এই কারণে এই মন্দিরের সেবায়েত হচ্ছে পশ্চিম ত্রিপুরা জেলার জেলা শাসক, হ্যাঁ, উনি সেবায়েত এই মন্দিরে। এখানে সেবায়েত সেকশন আছে উদয়পুরে, যেমন উদয়পুরে ত্রিপুরা সুন্দরী মন্দির, সেখানেও সেবায়েত আছে, মানে, গোমতী জেলার ডিএম। তাই এইভাবে, মানে, রাষ্ট্রীয়ভাবে এখানে দেখবেন ব্যান্ড পার্টি আছে বলির সময়, ব্যান্ড পার্টির সহযোগে এবং তখন, মানে, আকাশে, মানে, ব্ল্যাঙ্ক ফায়ার করা হয়, ফায়ার দিয়ে এটাকে বলি দেওয়া হয় এখানে। এই যে বলি প্রথা তখন থেকে চলে আসছে এবং 5000 বছর ধরে without any break সারা ভারতবর্ষে, সারা পৃথিবীতে যেটা 5000 বছর ধরে প্রত্যেকবারের মতো খার্চি পূজা আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের one of the biggest পুজো হিসেবে ধরা হয়, যেখানে 7 দিন ব্যাপী সমস্ত জাতি, ধর্ম, বর্ণ নির্বিশেষে সমস্ত লোক এক ছাতার নিচে একত্রে সবাই এসে এখানে পুজোতে এনজয় করার চেষ্টা করে সবাই। এই একটা পুজো যেখানে আমরা সবাই সবাই সঙ্গে মিলিত হওয়ার একটা চান্স পাই। এই পুজোতে এই 7 দিন ব্যাপী মানুষ তাদের সমস্ত দুঃখ, সমস্ত গ্লানি, সমস্ত কষ্ট সব কিছু ভুলে একত্রে ভগবানের শরণে আসে। এই পুজোতে সবচেয়ে বেশি লোকের সমাগম হয় ত্রিপুরা রাজ্যে। আজকে 3 তারিখ এই পুজো শুরু হচ্ছে, আগামী 9 তারিখ পর্যন্ত এই পুজো চলবে। আমি sub divisional magistrate হিসেবে আমি বলছি যে আমাদের এখানে সরকারি সহায়তা, প্রশাসনিক সহায়তা সব কিছু এখানে চলছে। তার পাশাপাশি যেভাবে পুণ্যার্থীদের এখানে সমাগম হচ্ছে, যাতে তাদের প্রপার সিকিউরিটি হয়, তাদের যেন প্রপার ডিসিপ্লিন ওয়েতে ওদের এন্ট্রি এক্সিট এগুলো হয়, তারপরে যেন কোনো মানুষ কোনো দুর্ঘটনাগ্রস্ত না হয়, যেন সবাই সব কিছু এনজয় করতে পারে এবং সবাই একত্রে এখানে ঠাকুর পুজো দিতে পারে, তার জন্য আমার থেকে সবার প্রতি আমার আহ্বান থাকবে যে সবাই একত্রে এখানে যেন পুজো আরাধনা করতে পারে। আর অনেক দূরের থেকে যদি ত্রিপুরাবাসীকে এখানে এই পূজাটা ঘুরতে আসে, স্যার, কি কি সুবিধা, আর পরে পুলিশ প্রশাসনের সব কিছু সেফটি কিভাবে কি? আমাদের এই খার্চির এই প্রাঙ্গণ আগরতলা থেকে 13 কিলোমিটার দূরে আছে, কিন্তু এটা একদম খুব কাছেই এবং আমাদের খুব কাছাকাছির মধ্যে মানুষ লজিং করতে পারে। যদি যারা অনেক দূর থেকে আসছে ত্রিপুরা, যে যদি এই এনজয় করতে আসে, সেটা আমাদের পক্ষে খুবই আনন্দজনক খবর যে বাইরে থেকে যদি কেউ এখানে আসে, এবং অবশ্যই আসে, প্রতি বছরই আসে, এবং ওদের লজিং এখানে কাছাকাছি ওরা করতে পারবে। তারপরে আমাদের এখানে যেগুলো গভর্নমেন্টের লজিং ব্যবস্থা আছে, ওগুলোর মধ্যে ওরা করতে পারে, যদিও সেটা খুব লিমিটেড। যদি বাইরে থেকে বেশি লোক আসে, সেটা করা যাবে না, কিন্তু তা সত্ত্বেও আমরা আমাদের বুকের দরজা খোলা।